יעצט האלטן מיר דף צדיק ד' עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, און דערמאנען רבי אפרים מילער פאר sponsor ן מלוה מלכה, כבוד די שמחה מיט זיין זון זאב שערן מזל טוב. צום געלערנט ס'איז דא א סכום that's normal and common צו ווערן אויסגעמישט אין די פירות. ס'איז אויסגעקומען אין די גמרא בערך פיר און א האלב פערסענט איז די נארמאלע amount פון whatever מ'פארקויפט, ס'זאל זיין שוואכערע סחורה, garbage, whatever it should be, א נארמאלע amount. אויב מ'לייגט צו אביסל צו דעם, מער ווי די נארמאלע amount, קען די לוקח מאנען די מוכר give me a refund. רב הונא האט מחדש געווען, איינמאל דו גייסט שוין אין court, איינמאל דו גייסט שוין אין בית דין, דו מאנסט די עקסטרע, די whatever דו האסט געמאנט, אויב ער האט דיך אויסגענארט מער ווי די פיר און א האלב פערסענט, קען ער שוין מאנען פאר די גאנצע זאך, קען ער איינמאנען די גאנצע זאך. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה צו רב הונא. דתני רבין בר רב נחמן, רבין בר רב נחמן האט געלערנט א ברייתא. די ברייתא זאגט, מען רעדט דארטן וועגן, ס'איז א משנה דף קג עמוד ב', וואס רעדט וועגן א מענטש וואס זאגט צו זיין חבר, איך פארקויף דיך א בית כור קרקע, א בית כור מיינט א שטיקל property פון 30 סאה, דאס הייסט מען קען איינפלאנצן דארטן 30 סאה, און אויב די פעלד איז געווען מער אדער ווייניגער ווי א בית כור, זאגט די משנה אז אויב האט אים פארקויפט, בשעת'ן פארקויפן האט ער אים געזאגט איך גיי דיך געבן measured מיט א שטריק, in other words exactly, ער ברענגט אראפ א surveyor צו מאכן זיכער ס'איז די פונקטליכע amount, דארף ער צולייגן אביסל מער, דאס הייסט די מוכר גייט דארפן צולייגן, אויב ער האט געטראפן אביסל ווייניגער דארף ער צולייגן, אויב געטראפן ווייניגער דארף ער צוריק געבן אביסל געלט, he has to adjust it ווייל ער האט געזאגט exactly מיט measured מיט א שטריק. אבער אויב האט ער געזאגט הן חסר והן יתר, סיי אויב ס'איז אביסל מער סיי אויב ס'איז אביסל ווייניגער, in other words בערך איז fine, קומט אויס אז even though די פעלד גייט זיין אביסל מער אדער אביסל ווייניגער, ס'איז די בית שדה, in other words ס'גייט אים געבן די רעכט אז אפילו אויב ס'גייט זיין אביסל מער אדער אביסל ווייניגער פון א שיעור פון א רובע הקב פאר יעדע בית סאה, in other words פון א בית כור גייט אויסקומען 30 פערטל פון א קב קען זיין אויף די אויף די amount, אפילו ס'איז off ביי אזויפיל איז נישט קיין פראבלעם, so ס'איז בערך זיבן און א האלב קב פאר 30 כור, דארף מען עס נישט צוריק געבן, אויב ס'גייט מער ווי דעם דארף ער עס יא צוריק געבן, ווייל דער שיעור פון זיבן און א האלב קב sounds ווי זייער אסאך, but again אז מ'מאכט א חשבון וועט עס אויסקומען צו four and a quarter percent, so it's within the margin of error, נישט געפערליך, מ'קען נאך ארבעטן. so שטייט דארט אין די ברייתא ווען דער מחזיר, דער קונה גייט צוריק צו די seller, און ער וויל צוריק באקומען וואס ער האט איבערגעצאלט, אדער צוריק געבן וואס ער האט גענומען צופיל, לא מוסר בלבד הוא מחזיר, נישט נאר די עקסטרע באקומט ער צוריק, אלא מחזיר לו את כל הרבעין, אלע עקסטרע פערטל קב'ס כולן גייט ער צוריק באקומען, in other words סיי די שיעור וואס איז מותר, און אפילו די עקסטרע זיכער, נאר אפילו די רעגולער גייט מען אויך צוריק באקומען, רעגולער וואלט געווען א פערטל קב וואלט געווען okay per סאה, אלע extras גייט ער צוריק באקומען including די וואס איז מער פון דעם, אלמא זעה איך פון דעם אז היכא דבעי אהדורי דארט ווי מען גייט צוריק געבן א חלק פון די מקח כוליה מהדר דארף ער צוריק געבן אלעס אפילו די זאך וואס בדרך כלל האט מען געזאגט איז within די margin of error גייט מען אויך צוריק באקומען, לכאורה איז דאס א ראיה צו רב הונא אז ווען ער געבט צוריק באקומט ער די extras as well. זאגט די גמרא הכי השתא what are you comparing? צדיק ה' עמוד א'. התם, דארט ביי די פאל פון די משנה, הן חסר הן יתר אמר ליה, דער מוכר האט געזאגט א בית כור פארקויף איך דיר, סיי טאמער ס'איז אביסל מער סיי טאמער ס'איז אביסל ווייניגער, דאס איז די reason אז אפילו אויב ס'איז געווען אביסל מער אדער אביסל ווייניגער דארף מען נישט צוריק געבן. מיהו רביע לא חשיב, דאס איז נאר נוגע ווען ס'איז א רובע הקב אדער ווייניגער, אזויפיל באדערט אים נישט, he is fine with it. אבער יתר מרביע ווען ס'קומט צו excessive amount מער ווי די four and half percent, חשיב איז עס א חשוב'ע זאך און ער גייט אים סטאפן והדרא ממילא גייט ער קענען צוריק גיין פאר אלעס. נאר ביי די פאל פון רב הונא, די buyer ער קויפט בכל אופן אפילו ווען מ'האט נישט געזאגט הן חסר והן יתר. אויב אזוי איז ער מוחל אויף א פערטל קב פסולת וואס דאס איז א common amount און ס'קען זיין אז אפילו אויב מ'גייט טרעפן אביסעלע מער גייט ער נאר צוריק געבן מער ווי די margin of error but די actual amount וואס איז נארמאל גייט ער האט ער שוין מוחל געווען so קיין ראיה דארטן אהין קען מען נישט ברענגען. so לאמיר עס איבערשמועסן אויף אידיש. בדרך כלל ביי קרקע ברענגט מען א surveyor. מען סורוועיט און מען מאכט פונקטליכע measurements exactly צו די האר די size פון די קרקע. so מילא בדרך כלל געבט מען גארנישט מער ווי וואס מען האט גערעדט. והא ראיה ווען ער וואלט נישט געזאגט הן פחות והן יתר וואלט ער גארנישט מוותר געווען. און ממילא אפילו אויב ער זאגט יא הן פחות או יתר, היות ער האט צוגעלייגט אביסל מער פון די רעגולער איז ער שוין מער נישט מוחל, און ממילא גייט עס צוריק צו די עיקר דין פון קרקע that is no extras ביי די קרקע. מה שאין כן ווען מען פארקויפט פירות, די טבע הדבר איז ס'קומט אלעמאל מיט אביסעלע שטיינער אביסעלע garbage, והא ראיה אפילו האט נישט צוגעלייגט קיין שום עקסטרע ווערטער, פארשטייט מען אז ס'קומט אביסעלע שטיינער אביסל שמוץ, פארשטייט מען שוין אז ווען ס'דא אביסל מער פון די רעגולער דארף ער צוריק געבן only די הוספה, אבער די רעגולער amount איז ער ממשיך ווייטער מוחל צו זיין, נישט אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. זאגט די גמרא, let's try again, לאמיר try ען צו ברענגען נאך א ראיה צו רב הונא. תא שמע. אונז האבן געלערנט א צווייטע ברייתא, א common ברייתא, אונז קען מיר שוין די הלכות, האונאה, די דין פון אונאה ביי א monetary transaction, דער איז א selling, דער איז א buying, פחות משתית, אויב ס'איז ווייניגער ווי א זעקסטל, נקנה מקח, די sale איז done און מ'קען גארנישט מאנען, ער גייט גארנישט צוריקגעבן. יותר משתית, אויב ס'איז מער ווי א זעקסטל, then it's null and void, בטל מקח, די sale איז null and void, ס'איז over. שתית, טאמער ס'איז exactly א זעקסטל, קנה, די sale גייט איז קיים, די sale איז final, ומחזיר אונאה, ער דארף צוריק געבן די עקסטרע וואס האט איבערגעצאלט די exact זעקסטל. פרעגט די גמרא, אמאי, פארוואס ווען ס'איז מער ווי א זעקסטל דארף ער צוריק געבן די גאנצע זאך, די thing איז null and void, ליהדר זאל ער צוריק געבן נאר די חלק עד פחות משתית, די עקסטרע, מער פון די נארמאל זאל ער צוריק געבן. נאר וואס דען, שמע מינה האסטו דא א ראיה פון די ברייתא, אז כל היכא דבעי לאהדורי ווען מען געבט צוריק געלט, איינער האט גענומען עפעס שלא כדין, מער פון די נארמאלע amount, געבט ער נישט נאר צוריק די exact amount וואס ער האט געגעבן מער, נאר כוליה מהדר, everything that he took, he's gonna have to give back, even די חלק וואס בדרך כלל וואלט ער געלאזט ביי אים, סאו לכאורה האבן א ראיה צו רב הונא אז די buyer דארף צוריק געבן against אלע פסולת אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. This is in the case that there was a שתית בדיוק, no? אביסל מער, ניין, ווייל די חלק ווען ס'איז אביסל מער וואס די transaction איז null and void, פרעגט די גמרא, יא יא, פרעגט די גמרא אמאי, ליהדר, ער פרעגט א קשיא אויף די חלק פאר מער, why are you canceling the whole thing, you should give him the amount וואס איז די exact שתית זאלסטו אים געבן, anything מער, ניין די שתית איז okay. קען זיך פארוואס זאגסטו נישט אויף די שתית אליין? די גמרא, פשוט לערנט מען אזוי לערנט די, עס גייט אויף די עקסטרע. Now, ס'דא א similar זאך ביי, כ'דארף דאך שוין לאנג נישט גערעדט וועגן אינשורענס, אונז האבן דא א mission צו רעדן וועגן אינשורענס, so ס'דא אסאך companies וואס געבן א option צו apply ען פאר אינשורענס אן בלוט up to א מיליאן דאלער, some companies have up to three million dollars. They'll try without blood, זיי פארלאזן זיך היינט אויף די medical records, די MIB, די Medical Information Bureau, ווי מ'זאל קענען זען אסאך records. Now, אויב מ'גייט ארויף, לאמיר זאגן די amount איז א מיליאן דאלער, אויב מ'גייט ארויף צו 1.5, דארף מען שוין האבן blood work. So if you given the application for 1.5, and then you say, no, I want to go down to 1, cancel me the blood work, זאגן זיי, איינמאל ביסט שוין אריבער, you're hiding something, איך דארף דא זען וואס גייט פאר, גיב מיר צוריק, גיב מיר די גאנצע, איך וויל נאך אלץ האבן די exam. Similar זאך. זאגט די גמרא, הכי השתא, קענסטו דען צוגלייכן די צוויי פעלער? התם דארטן ביי די פאל פון אונאה, מעיקרא שווה בשווה אמר ליה, אנהייב האט ער געזאגט איך גיי דיך געבן א sale צו די מחיר אזוי ווי מ'האט געשמועסט א regular sale, דער קונה וואלט גארנישט מבטל געווען, גארנישט מוחל געווען אפילו אויף אונאה פון ווייניגער פון א שתית, we agree to a price, give me according to the price. מיהו, פחות משתית, טאמער ס'איז ווייניג ווי א שתית, לא ידיע במנה קען מען נישט אזוי קלאר זעהן, it's not so obvious, און ממילא since it's not so obvious, ומחיל איניש גייט א מענטש מוחל זיין פון דעם. שתית ידיע, ווען מען האלט ביי א שתית קען מען עס קלאר זעהן it's obvious, ולא מחיל איניש ממילא גייט מען נישט מוחל זיין, און ממילא דארף מען צוריק געבן די גאנצע אונאה. יתר בשתית, מקח טעות הוא ובטל מקח, די sale איז null and void. So ביי די פאל פון רב הונא איז די פאל נישט שייך, ווייל די נארמאלע זאך איז אז ס'איז דא א certain amount פון פסולת. אויב אזוי קען זיין אפילו ווען ער האט אריינגעלייגט אביסל מער פון דעם, גייט ער אויף די נארמאלע שיעור גייט ער צוריק געבן. So בעצם ס'איז די זעלבע תירוץ ווי מ'האט פריער געענטפערט אז ווען ביי פירות expect מען ס'זאל זיין אביסל שמוץ ממילא קענסטו נישט compare ן צו אנדערע פעלער, since naturally קומט מיט אביסל שמוץ קען מען עס נישט compare ן צו אנדערע פעלער. One more try זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר try ען נאך איינמאל, המקבל שדה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איינער באקומט א פעלד, ער באקומט א דזשאב, מחבירו ליטע, ער hire ט אים איינצופלאנצן ביימער אין זיין פעלד, איז די הלכה הרי זה מקבל עליו עשר בוריות למאה, מען expect ס'זאל זיין דריי פון יעדע 100 פעלער, יעדן 100 ביימער וואס ער האט געדארפט איינפלאנצן אז 10 זאלן זיך נישט אויסארבעטן. So מ'רעדט וועגן א hired worker וואס נעמט זיך אונטער א פראדזשעקט ער גייט care נעמען פון די פעלד. אויב זעהן מיר 10 פון די ביימער וואקסן נישט ארויס, דאן דארף ער נישט איינפלאנצן אנדערע אנשטאטס דעם because it's expected אז פון 100 זאלן 10 זיך נישט אויסארבעטן. מ'זעט אסאך gardeners דא, זיי לייגן אריין די גרויסע הויכע ביימער די נאר צו מאכן צווישן properties, צווישן property lines, דא און דארט, איינס אדער צוויי, ס'ארבעט זיך נישט אויס, it doesn't, it's a normal thing, so 10% איז נארמאל. יותר מכאן, טאמער ס'איז מער ווי 10, טאמער ס'איז דא 11, מגלגלין עליו את הכל, גייט ער דארפן איבערמאכן אלעס וואס האט זיך נישט אויסגעארבעט, אריינלייגן נייע ביימער, go through the process again. So זעהן מיר פון די ברייתא, דו גייסט above די נארמאלע limit, די limit איז געווען 10, האסט געמאכט 11 וואס האבן זיך נישט אויסגעארבעט, איז נישטא קיין שום מחילה, מען דארף איבערטון אלעס, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט לגבי די פסולת פון די פירות. אמר רב הונא בריה דרב יהושע פון דא איז אויך נישט קיין ראיה, ווייל כל יותר מכאן, איינמאל ס'איז מער ווי די 10 וואס מ'האט געלאזט, כבא ליתן מתחילה דמי, ווען ער קומט עס יעצט fix ן, איז as if ער הייבט יעצט אן א נייע פראדזשעקט, פארדעם דארפסטו טון אלעס. but אין די פאל פון די פירות, אויב ס'איז אביסל מער ווי די נארמאל, קען זיין ער דארף פשוט צוריקלייגן צו די normal amount, די עקסטרע וועט ער דארפן צאלן, אבער די minimal וואס איז נארמאל דארף מען נישט. למשל, ווען דו hire סט א cleaning company זאל clean ען א בית מדרש, אויב ער האט איבערגעלאזט, ער האט גע clean ט דריי פערטל פון די בית מדרש, גייט ער, און לאמיר זאגן די גאנצע אויבן אן האט ער נישט געטוישט די טישטעכער, גייט דער רב אריינקומען און זאגן, האלא, טו מיר א טובה, לייג טישטוך אויף די גאנצע פלאץ, it's too obvious. טאמער גייסטו טרעפן דארטן אביסל spots פון ברעקלעך, גייט ער נישט מאכן קיין עסק. ווייל טאמער האסט איבערגעלאזט א חלק ניכר פון די בית מדרש, גייט ער זאגן האסט נישט געטון דיין דזשאב. די זעלבע זאך מיט די פעלד, האסט איבערגעלאזט 11 ביימער וואס זענען נישט געלונגען, דו האסט נישט געטון דיין דזשאב, דאס הייסט נישט א פערטיגע דזשאב, you didn't do your job. טאמער ס'איז ווייניגער ווי 10, okay, איז מען מוותר. די זעלבע זאך מיט א פעלד, לאזט איבער 11 פעלדער וואס האבן נישט געוואקסן א חתיכה והראויה להתכבד, you gotta do the whole thing again. מה שאין כן בפירות, אפילו אויב ס'איז אביסל מער פון די שיעור, סך הכל לייג צוריק צו די שיעור וואס איז נארמאל, און אויף די אנדערע וועט ער מוותר זיין, ממילא האבן מיר נישט קיין ראיה פון קיין שום ברייתא צו רב הונא'ס שיטה. קומט אויס, נישט קיין ראיה, נישט קיין קשיא צו רב הונא, רב הונא בלייבט מיט זיין שיטה אז אפילו ביי פירות, once you go over the amount, קענסטו מאנען אויף די גאנצע זאך, but we don't have any backing פון ברייתות. Now, היינטיגע צייטן, אפאר משלים פאר אזעלכע סארט זאכן, ווען איינער קויפט א brand new car, לכאורה איז ער נישט מוותר, ער טרעפט א קראץ, גייט ער וועלן א נייע, גייט ער נישט accept ן די קאר, טאמער זעט ער א קינג, איינער נעמט א key און scratch ט זיין קאר, פאר ער נעמט עס ארויס פון די אויטא גייט ער זאגן געב מיר א צווייטע. But ווען דו קויפסט א second hand car און ס'שטייט אויף די description אליין שטייט it's in fairly good condition, you don't expect it to be perfect, דו expect סט אביסל קראצן. אבער טאמער פעלט א טיר גייסטו זאגן האלא דאס האב איך נישט געמיינט, דאס איז שוין א מקח טעות. So ווען ס'פעלט 11 ביימער איז עס א מקח טעות. קליינע זאכן איז נארמאל. How about ווען איינער דינגט א דירה? ס'דא עטליכע פלעצער וואס ס'דא אזעלכע spots אויף די rent וואס זענען נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. לכאורה איינמאל האסט גע sign ט די קאנטראקט, סארי, יו קענט בעק אוט. But טאמער האסטו נישט גע paint א גאנצע שטוב, די air conditioner אדער heating ארבעט נישט, לכאורה קען איך חרטה האבן פון די שטר. Now אויב די air conditioner גייט נישט ארבעטן, און ער זאגט פאר די בעל הבית, האלא, די air conditioner ארבעט נישט, paint מיך שוין די שטוב אויכעט, לויט רב הונא איז not gonna work, because you're doing already extra, so קען ער צוריק גיין אויף אלעס, ווייל לכאורה היות די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות, לכאורה אין מגלגלין, קענסטו עס נישט אריינראלן. אבער אויב די thermostat ארבעט אויך נישט, און ער fix ט די air conditioner, לויט רב הונא, לכאורה וואלט ער געקענט פארלאנגען די thermostat as well. Since it's from the same family, מענין לענין פון די זעלבע סארט פראדזשעקט, לכאורה וואלט ער יא געקענט פארלאנגען ער זאל עס fix ן. אויב ער האט געמאכט א inspection. אויב ער האט געמאכט א inspection and something changed, דאן איז עס זיכער א פראבלעם. דו האסט נישט געהאלטן שטארק. אויב האסט זיך פארלאזט. יא, די שאלה איז וואס איז נארמאל ווען דו זאגסט you have א דירה אין working condition, און האסט אויסגעלאזט די air conditioner ארבעט נישט, לכאורה גייט דו גייסט נישט אריינ move ן אין אזא דירה. Okay, fine, דארף negotiate ן, fine. די יונים זענען busy פאר דעם, יא, די סארט זאכן. איך שטייט אין די משנה, איינער פארקויפט א מרתף של יין, א cellar of wine, איז די, דארף מען expect ן אז 10 פון די 100 פעסלעך זאלן שוין זיין כוססות. כוססות מיינט it's the beginning process of going sour, פון ווערן חומץ, מען קען עס נאך טרינקען, but it's not די best מדריגה פון וויין. זאגט די גמרא, ווען מען זאגט מען דארף accept ן די 10% אויף שוואכערע סחורה, היכי דמי, וויאזוי זענען געווען די negotiations צווישן די seller און די buyer? אי דאמר ליה מרתף של יין סתם, געב מיך א cellar, ער האט נישט געזאגט וועלכע, דאמאלס קשיא גייען מיר האבן א פראבלעם פון די ברייתא. די גמרא גייט ברענגען א ברייתא. אי דאמר ליה מרתף זה של יין, this cellar, דאמאלס קשיא האב איך אויך א פראבלעם מיט די ברייתא. אי דאמר ליה, אויב האט מען געזאגט מרתף זה אן דערמאנען די ווארט יין, קשיא גייען מיר אויך האבן א פראבלעם מיט די ברייתא. Now, give me this ברייתא already ווי דו האסט דריי problems, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. די seller זאגט מרתף של יין אני מוכר לך איך פארקויף דיך א cellar פון וויין. איז נותן לו יין שכולו יפה, ער קען גארנישט געבן קיין חומץ, גארנישט. ער האט געזאגט יין שכולו, ער האט געזאגט מרתף של יין, it means אלעס איז געווען גוטע וויין. Now ווען מען פארקויפט וויין איז אביסל אנדערש ווי פירות, ביי די פירות האט מען געזאגט מען דארף accept ן אביסל פון שוואכערע סחורה, ביי די וויין דא שטייט אין די ברייתא אז מען דארף נישט. פארוואס? ווייל ביי פירות איז עס א דבר מצוי, ס'איז א נארמאלע זאך, די פירות זענען נישט אזוי טייער, און it's common ס'זאל זיין אביסל פארשימלטע סחורה, ממילא דער buyer expects it, ער איז עס מוחל, ער איז מוותר. מה שאין כן ביי פעסלעך וויין איז נישט אזוי common one to ten זאלן אלעמאל ווערן חומץ. נאך מער, יעדע וויין, יעדע חבית יין איז א חשוב'ע זאך פאר זיך אליינס, און ממילא ווען ס'ווערט פארשימלט איז א הפסד ניכר ביותר, און ממילא ווען דו זאגסט מרתף של יין דארף עס זיין אינגאנצן פון גוטע סחורה. Now טאמער זאגט ער מרתף זה של יין אני מוכר לך, this cellar, נותן לו יין הנמכר בחנות. Anything that goes in stores, that's good enough. Now included אין דעם איז אויכעט יין כוסות די וואס הייבן שוין אן ווערן פארשימלט. In other words, ס'הייסט נאך אלץ יין, but ס'איז שוין נישט קיין גוטע סחורה. Now, מ'גייט עס פארקויפן אין די stores, טאמער דו קויפסט עס right away. ווען דו גייסט קויפן vegetables אין די גראסערי גייסטו מאכן זיכער ס'איז perfect. דו גייסט אבער אין א רעסטוראנט טשעקסטו נישט אזוי פיל טאמער ס'איז perfect אדער נישט. So טאמער ס'גייט פאר immediate usage, ס'פארט אויך, ס'פארט עמען עס נאך accept ן. So איינער וואס האט א cellar וואס די וויין הייבט אן ווערן חמצ'דיג גייט ער טרעפן עפעס א שיינע רעסטוראנט וואס פארקויפט וויין, וואס serve ט וויין, עפעס א בית מדרש עס געבן צו קידוש און מ'עט עס פטר'ן, מ'עט זיך א עצה געבן. So מרתף זה של יין איז נותן לו יין הנמכר בחנות אפילו אויב it's going sour already. מרתף זה אני מוכר לך און ער דערמאנט נישט די ווארט יין, אפילו כולו חומץ, אפילו די גאנצע זאך איז שוין עסיג, הגיעו די sale איז א final sale. היות ער האט געזאגט מרתף זה, דער seller האט נישט געזאגט קיין ווארט פון וויין, then everything is included. און obviously טאמער איז דאך דא א זעקל פון שקצים און רמסים included אין א barrel, האט ער דאס נישט געמיינט. אבער ווען ער זאגט מרתף זה איז די מכירה נישט חל נאר בחומץ, ווייל דאס איז פון די משפחה פון וויין, it's included אין די wine family, ס'איז אויך included somewhat אין וויין ממש, און ממילא ער האט געזאגט מרתף זה איז די מכירה חל. Now קומט אויס אויף די אלע דריי פעלער קען איך אוועקשטעלן די פאל פון די משנה, די ברייתא זאגט איין פסק, נישט די פעלער פון די משנה אז די קונה איז מקבל די 10% to 100, this number we don't see anywhere. זאגט די גמרא לעולם אין אמת אריין וועל איך זאגן דאמר ליה מרתף של יין, ער האט געזאגט די cellar of wine סתם, היות ער האט דערמאנט די ווארט יין איז די עיקר מכירה חל אויף real wine אויף גוטע וויין, אבער 10% דארפסטו נאך accept ן ווייל דאס איז נארמאל ער זאל מוחל זיין און מוותר זיין. איתנהו ברישא דברייתא דארף צולייגן אפאר ווערטער אין די ברייתא, ומקבל עליו עשר כוסות או למאה, ער דארף expect ן 10 שטיקלעך פארשימלטע סחורה אביסל שוואכערע סחורה, נישט קיין גאנצע פארשימלט אבער somewhat אביסל שוואכערע סחורה. פרעגט די גמרא וסתם מי מקבל, ווען דער מוכר זאגט סתם מרתף של יין אני מוכר לך, דארף ער דען accept ן 10% זאלן זיין פון כוסות? והתני רב חייא, רב חייא האט געלערנט אין א ברייתא, המוכר חבית יין לחבירו, אז איינער פארקויפט וויין פאר זיין חבר, נותן לו יין שכולו יפה, די וויין פון די וויין, ער זאגט יין סתם, ער נעמט גארנישט קיין יין כוסות בכלל, it's gotta be a 100% wine, solid solid גוטע וויין. זאגט די גמרא שאני חבית, ווען דו רעדסט וועגן א single barrel, דכולה חד חמרא, די גאנצע barrel איז איין barrel, דו קענסט נישט split ן אין די barrel אליינס זאל זיין א חלק וואס איז חומץ און נישט, ממילא פאר דעם קענסט איז נישטא דא די דין אז מען גייט באקומען אביסעלע פון כוסות. פרעגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א צווייטע ברייתא. והתני רב זביד דבי רב אושעיא, מרתף של יין אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א cellar פון וויין, נותן לו יין שכולו יפה דארף די גאנצע cellar זיין פון גוטע וויין. מרתף זה של יין אני מוכר לך, נותן לו יין שכולו יפה, ער געבט אים טאקע אלעס זאל זיין גוטע וויין, ומקבל עליו עשר כוסות למאה, ער דארף accept ן פאר יעדע 110 שוואכערע סחורה. צדיק ה' עמוד בית. וזהו אוצר ששנו חכמים במשנתנו, דאס איז די ווארט אוצר, די מרתף וואס חזל רעדן אין אונזער משנה, אז אויב האט מען פארקויפט א מרתף של יין expect ער צו נעמען 10% פון שוואכערע סחורה. So די פסק פון די משנה איז געזאגט געווארן נאר ווען ער האט געזאגט מרתף זה של יין, נישט אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז ער האט געזאגט מרתף יין סתם. לכאורה האבן מיר א סתירה צווישן די צוויי ברייתות. זאגט די גמרא אלא מתניתין נמי דאמר ליה זה, מען דארף צולייגן די משנה רעדט זיך אויכעט אז ער האט געזאגט מרתף זה של יין אני מוכר לך, היות די מוכר האט צוגעלייגט די ווארט זה, ממילא דארף ער accept ן ביז 10% פון שוואכערע סחורה. פרעגט די גמרא קשיא זה אזה. וואס? מ'וועט שוין זען, we'll get to it in a moment. קשיא זה אזה, לכאורה די ברייתא ביי די פעלער פון מרתף זה של יין איז סותר איינער צום צווייטן. די ערשטע ברייתא איז געשטאנען אז דער מוכר קען געבן, דער מוכר קען געבן פאר די לוקח יין הנמכר בחנות, דאס הייסט אפילו די גאנצע batch איז כוסות שוין. די צווייטע ברייתא, די ברייתא פון רב זביד איז געשטאנען, אין אונזער משנה גייען מיר אויך אזוי לערנען, אז מ'דארף נאר געבן יין יפה חוץ פון 10%. זאגט די גמרא לא קשיא, הא די ברייתא פון רב זביד רעדט זיך, דאמר ליה האט אים געזאגט למקפא. ווען ער זאגט די ווארט למקפא, למקפא, מיינט עס ער וויל עס האבן צו קאכן, דער וואס קויפט וויין פאר א תבשיל, וויפיל וויין לייגט מען שוין אריין אין א אין א אין א טשולענט, אין א אין א טייערע פלייש? א קליינע פערסענט, so ער וויל האבן וויין וואס גייט last ן פאר א לאנגע צייט. נישט קיין וויין וואס גייט ווערן חומץ right away, ער דארף עס האבן פאר חדשים לאנג, ממילא דארף האבן אינגאנצן גוטע וויין. הא, די ערשטע ברייתא וואס דלא אמר ליה למקפא, עס האט נישט געזאגט למקפא, און די ברייתא, און די גמרא איז מסביר, די ברייתא דרב זביד דאמר ליה למקפא, אויב אזוי ער האט געזאגט יין למקפא, איך דארף האבן וויין פאר א לענגערע שטיקל צייט צו קאכן, ער דארף האבן אינגאנצן גוטע וויין, ער דארף עס קענען אוועקלייגן, און אפילו אויב ער זאגט די ווארט זה גייט עס נישט העלפן, נאר קען אים געבן פאר דעם קען אים געבן 10% און נישט מער. Now ברייתא, די ערשטע ברייתא לא אמר ליה למקפא, מילא אויב ער האט געזאגט מרתף זה של יין, דארף ער נעמען אפילו די גאנצע זאך וואס איז כוסות ווייל ס'איז נאך אלץ considered wine, די sale איז still א good transaction. So היות ער זאגט, האסטו דאס דיר פריער געפרעגט, מרתף יין זה, די ווארט זה push ט עס צו די lower category, צו א גריסע. כ'וויל דאס no matter what. און איינמאל זאגט למקוה, ווען ער זאגט למקוה, I'm pushing it the other extreme, לטיביתא, פאר גוטע וויין, איך דארף עס האבן פאר א לאנגע צייט. ממילא מאכט מען א פשרה, 90% גוטע סחורה, 10% קען זיין כוססין. טאמער האט ער געזאגט מרתף זה של יין אן דערמאנען די ווארט למקוה, קען אים געבן די גאנצע זאך פון כוססין. זאגט די גמרא הילכך איבער דעם, מרתף של יין, ער זאגט מרתף של יין פארקויף איך דיך ואמר לו, און ער זאגט אים למקוה פאר א long, פאר איך דארף עס האבן פאר א לאנגע צייט צו קאכן, איז נותן לו יין שכולו יפה ווייל ער דארף עס האבן צום קאכן. מרתף זה של יין, און ער איז ואמר לו למקוה, און ער האט אויך געזאגט סיי זה און סיי למקוה, נותן לו יין שכולו יפה, אלעס וואס די גאנצע די bulk זאל זיין גוטע וויין, מקבל עליו עשר כוסות למאה, ווייל ער האט למעשה געזאגט זה, which איז א גריעותא, ס'באקומט ער שוואכערע סחורה פאר דעם. מרתף זה של יין ולא אמר לו למקוה, נותן לו יין הנמכר בחנות אפילו די גאנצע batch איז כוסות, אזוי לאנג ווי ס'איז נאך פארקויפט אין די געשעפטן it's still good. זאגט די גמרא איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מרתף של יין, ער זאגט א cellar פון וויין, ולא אמר לו למקוה, ער האט נישט געזאגט איך דארף עס האבן צו קאכן פאר א לאנגע צייט, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, קען ער אים געבן 10 חביות כוסות אדער נישט? אין other words, היות ער האט נישט געזאגט די ווארט זה, קען ער זאגן איך האב געמיינט אלעס זאל זיין perfect high quality wine, אדער היות אונז זעהן מיר אין די מסקנא אז נאר ווען ער זאגט למקוה דעמאלס דארפסטו געבן די בעסטע, אויב אזוי דא, ער האט נישט געזאגט זה, און ער האט אויך נישט געזאגט למקוה, ס'נאר דא איין גריעותא, ער האט נישט געזאגט למקוה, ס'איז דא איין לטיביתא, ווייל ער האט נישט געזאגט קיין זה, קען זיין מ'זאל אים אויך צווינגען צו באקומען 10% פון כוססין, דווקא ווען ס'איז דא צוויי לטיביתא ער האט נישט געזאגט זה, און ער האט געזאגט למקוה, דעמאלס דארף עס זיין א הונדרעט percent pure wine. so מ'רעדט דא וועגן מדריגות פון גוטע זאכן, שוואכע זאכן, רבי אליהו דעסלער האט בעצם געוואוינט אין לאנדאן, ער איז אמאל געפארן קיין ארץ ישראל אויף א trip און ער האט געשיקט צו זיינע תלמידים א report פון זיין trip וואס ער האט געזען אין ארץ ישראל, און ער האט מורא'דיג אויסגעלויבט די אידן פון ירושלים, פון ארץ ישראל, פון ירושלים, און ער האט געשריבן אז אין ירושלים זענען רוב אידן עניים, אבער ס'דא עפעס א נגיד דארט, ער האט געשריבן די נאמען, אז ער האט געהערט אז ווען ער מאכט חתונה זיינע קינדער גייט ער אריין אין די דיסקין orphanage, נעמט 10 קינדער און ער טוט זיי אן שבת'דיג, ער קויפט זיי איין נייע שבת'דיגע קליידער. איז רב דעסלער געגאנגען און האט אויסגעטשעקט די קליידער וואסערע סארט מלבישים ער האט געקויפט, האט ער באמערקט it wasn't terrible, it wasn't garbage, but it wasn't second hand, but ס'איז נישט געווען VIP, ווייסט ס'איז געווען okay, passes pretty good. ער האט געטראפן דער גביר, האט ער אים מורא'דיג אויסגעלויבט, ער האט אים משבח געווען אויף זיין מצוה, ווי חשוב ס'איז, אבער נאכדעם האט ער געפרעגט איך וויל דיר פרעגן א שאלה, ווען דו ביסט משקיע אין א נייע בגד, וואס דו גייסט האבן פאר א קורצע צייט אדער פאר א לאנגע צייט? so די בגד וואס דו גייסט האבן פאר א לאנגע צייט, לכאורה גייסטו וועלכע גייסטו אינוועסטן ס'זאל זיין בעסער אין א higher quality? זאגט ער אוודאי די וואס כ'גיי קויפן פאר א לאנגע צייט וויל איך ס'זאל זיין בעסער, און איך נוץ פאר א שטיק צייט, פאר שנעלע צייט, no big deal. האט ער געזאגט, אויב אזוי, פארשטיי נישט וואס האסט געטון. די בגדים וואס דו קויפסט פאר די יתומים, דאס גייען זיין דיינע בגדים לנצח נצחים, ס'גייט בלייבן פאר דיר credit, עסט האבן אויף דעם לדורי דורות. דו קויפסט פאר דיר, איז פאר זמן מועט. לוינט זיך דען נישט צו אינוועסטן בעסער פאר די יתומים, די גיבן them די top quality? ס'זאל לכאורה צו א געוואלדיגע מוסר השכל פאר אונז אלע, איך מיין נישט מיר חס ושלום, איך מיין נישט ענק, איך מיין מיר, פארקערט יא, אז אמאל טוט מען א דבר מצוה, מ'גייט קויפן א עסק צו וואס ס'זאל נאר זיין, און מ'וויל זיך שפארן אפאר דאלער, מ'זאגט okay it's also also good, אבער מ'קויפט א זאך לדבר מצוה לכאורה וואלט מען געדארפט טון פון די extra, go to the extra, די גשמיות'דיגע זאכן זאל מען אביסל קארגן, איך מיין קיינעם נישט, איך מיין מיר, זיך מורד זיין צוזאמען און פאר א מצוה וואלט מען געדארפט גיין לכאורה אויפן בעסטן מדריגה. so ס'דא מענטשן וואס זיי טוען א certain project, א certain מצוה, you know, זיי טוען עס יוצא זיין, they want be nice, זיי קענען נישט זאגן ניין, נאכדעם איז דא מענטשן that go the extra extra mile, און they don't stop, יא, מענטשן נעמען אונטער א project צו צו העלפן די שיף, they don't stop. ס'דא איינער למשל שלום בעק, יא, למשל. האט איבערגענומען די project, איך, די עולם האט נישט קיין אהנונג וויפיל שעה'ן ער האט אריינגעלייגט אין די project, די upgrade. באקומען messages 2 אזייגער, 2 אזייגער פארטאגס, non stop, non stop. 2 אזייגער איז נאך אינמיטן טאג ביי אים, כ'ווייס נישט ווען ער שלאפט, קען זיין ער נעפט, I don't know what he does. על כל פנים, כ'האב געפילט ס'איז ריכטיג ארויסווייזן אביסל הכרת הטוב, איז ר' שלום זייט מוחל קומט אהער. Get over here. Get over here. Okay. אין טיפן הארצן, איך קען דיר נישט באדאנקען גענוג. בזכות התורה זאל דיך מגין זיין. Okay, יעצט אז ס'איז שוין online, קען מען עס שוין טון לנצח נצחים, ס'איז די בעסטע סחורה, די בעסטע רייקע דא, און שוין. Okay. זאגט די גמרא ווייטער, איבעיא להו, לאמיר צוריק גיין צו די שאלה, ער פרעגט א שאלה אין בית מדרש, ווען מ'זאגט מרתף של יין, ער זאגט מרתף של יין ער פארקויפט דיך א cellar, ולא אמר לו למקוה, ער האט נישט געזאגט למקוה, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, does he get 10% פון שוואכערע סחורה אדער נישט? זאגט די גמרא, פליגי בה רב אחא ורבינא, רב אחא און רבינא האבן זיך געקריגט, חד אמר מקבל that he gets די 10% שוואכערע סחורה, וחד אמר לא מקבל, און איינער זאגט ניין ער דארף אים געבן אינגאנצן גוטע סחורה, און די גמרא איז מסביר, מאן דאמר מקבל, דער וואס זאגט אז ער באקומט 10% פון די שוואכערע סחורה, דייק מדרב זביד גייט מדייק זיין פון די ברייתא פון רב זביד, דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אין די ברייתא מרתף של יין אני מוכר לך, די cellar פון וויין פארקויף איך דיר, נותן לו יין שכולו יפה, perfect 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 wine, ואוקימנא אונז האבן איינגעזעצט אמר ליה למקוה, אונז האבן איינגעזעצט די ברייתא ס'רעדט זיך אז ער האט געזאגט ער גייט אים געבן וואס איך דארף האבן וויין פון א פאר long term, דאס הייסט פאר קאכן דארף עס זיין די perfect perfect סחורה. אונז האבן געזאגט אז די צווייטע פסק פון די ברייתא גייט ביי די פאל ווי ער האט געזאגט למקוה, מסתמא די ערשטע חלק פון די ברייתא רעדט זיך אויך אויף דעם אופן, די גאנצע ברייתא רעדט זיך אויף די זעלבע וועג. אבער לאמיר מדייק זיין, טעמא, די reason פארוואס ס'מוז זיין אינגאנצן top סחורה, דאמר ליה ווייל ער גייט האט געזאגט די ווערטער למקוה, אבער הא לא אמר ליה למקוה, איינמאל ער האט נישט געזאגט די ווארט למקוה, לכאורה מקבל דארף באקומען 10% פון די שוואכערע סחורה. דער צווייטער מאן דאמר, און מאן דאמר לא מקבל, אז ער באקומט גארנישט פון די כוסות וויין, ס'דארף זיין פון די טייערע וויין די גאנצע זאך, דייק מברייתא איז מדייק פון די ערשטע ברייתא, דקתני אונז האבן געלערנט אין די ערשטע ברייתא. מרתף של יין אני מוכר לך, איז נותן לו יין שכולו יפה, ס'דארף זיין perfect wine. ואוקימנא אונז האבן אריינגעזעצט די ברייתא, דלא אמר ליה למקוה האט נישט געזאגט למקוה, לכאורה דער פסק שטימט, זעצט מען די פסק אז ס'רעדט זיך אז די לוקח באקומט גארנישט קיין יין כוסות at all ווייל ער האט נישט געזאגט די ווארט למקוה. ווייל לכאורה יעדע איינער האט א ברייתא וואס פרעגט אים אפ, ס'איז דאך דא צוויי ברייתות, יעדער האט א ראיה פון איינעם פון זיי, וויאזוי גייט ער deal ן מיט די צווייטע ברייתא? זאגט די גמרא, למאן דדייק מדרב זביד, לויט די שיטה וואס איז מדייק פון די ברייתא פון רב זביד אז ער מוכר האט געזאגט נאר מרתף של יין אני מוכר לך, באקומט ער 10% שוואכע סחורה, קשיא ברייתא לכאורה שווער די ערשטע ברייתא וואס איז געשטאנען נותן לו יין שכולו יפה, וואס גייט ער ענטפערן אויף די דיוק פון די צווייטע בעל דעה? זאגט די גמרא, די ערשטע ברייתא, די מאן דאמר גייט דאך ענטפערן אז חסורי מחסרא והכי קתני עס פעלט אפאר ווערטער מען דארף צולייגן. ווען דארף מען געבן אלעס? במה דברים אמורים אז זיי דארפן געבן א 100% pure wine דאמר ליה ווייל ער האט ארויסגעזאגט די ווערטער למקוה, אבער הא לא אמר ליה למקוה ווען ער האט נישט געזאגט למקוה מקבל גייט באקומען 10% שוואכערע סחורה. based אויף דעם, די ערשטע ברייתא שטימט אויך לויט די שיטה פון דער וואס איז מדייק מרתף של יין פון די ברייתא פון רב זביד. ווען ער האט געזאגט ומרתף זה של יין און ער האט נישט געזאגט ולא אמר ליה למקוה איז נותן לו יין הנמכר בחנות קען עס זיין יין כוסות, in other words די צווייטע פסק פון די ברייתא רעדט זיך ווען ער האט נישט געזאגט די ווארט למקוה, ממילא קען ער געבן אלעס פון שוואכערע סחורה. נאר די זעלבע זאך פארקערט ולמאן דדייק מברייתא דער וואס איז מדייק פון די ערשטע ברייתא, דער מוכר האט געזאגט מרתף של יין אני מוכר לך, באקומט דער לוקח דארף ער נישט נעמען גארנישט פון די שוואכערע סחורה, קשיא דרב זביד האט לכאורה א סתירה צו רב זביד פון די ברייתא, דא קומט אונז האבן איינגעזעצט אז די ברייתא רעדט זיך ער דארף געבן אלעס פון די שיינע וויין, דווקא ווען ער האט געזאגט דאמר ליה למקוה, הא לא אמר ליה למקוה ווען ער האט נישט געזאגט אז ס'איז פאר cooking purposes, מקבל איז ער מקבל 10 פון די שוואכערע סחורה, וואס גייסטו מדייק זיין פון די דיוק פון די ערשטע בעל דעה? זאגט די גמרא די צווייטע שיטה דאך ענטפערן מ'קען נישט מדייק זיין פון רב זביד אז ביי די פאל ווען ער האט נישט געזאגט למקוה, ווייל really הוא הדין אף על גב דלא אמר ליה למקוה, אויכעט לא מקבל באקומט ער גארנישט פון די שוואכערע סחורה. והיידא קומט דען דאמר ליה למקוה, דאס אונז האבן מיר איינגעזעצט די ברייתא אז ס'רעדט זיך אז ס'דארף זיין וויין וואס קאכט וואס איז גוט צו קאכן וואס מיינט ס'גייט last ן א לאנגע צייט, משום דקשיא זה אזה ווייל ער געהאט א סתירה צווישן די צוויי ברייתות ביי די פאל פון מרתף זה פון יין. so וועגן די סתירה אין די צווייטע פסק האבן מיר אוועקגעשטעלט די ברייתא פון רב זביד אז ס'רעדט זיך ביי א פאל ווען ער האט געזאגט למקוה אבער ס'איז נישט קיין הכרח אז די ערשטע פסק רעדט זיך אויך דווקא ווען ער האט געזאגט למקוה. so לאמיר צוזאמנעמען די די געמויזעכץ די ברייתות לאמיר מאכן א סך הכל. ווען ער האט געזאגט מרתף זה של יין ער האט נישט דערמאנט די ווארט למקוה לכאורה איז עס תרתי לגריעותא און ער קען געבן די גאנצע זאך, די whole batch פון כוסות און פון שוואכערע וויין. מרתף זה של יין און אויך געזאגט למקוה, so you have חדא לטיבותא ווייל ער האט געזאגט למקוה, חדא לגריעותא ווייל ער האט געזאגט זה, דעמאלטס איז 90% גוטע וויין, 10% שוואכערע וויין פון כוסות. טאמער האט ער געזאגט מרתף של יין אן די ווארט זה און ער האט צוגעלייגט די ווארט למקוה, קומט אויס אז ס'געהאט צוויי לטיבותא דארף מען געבן א 100% pure wine. טאמער האט געזאגט סתם מרתף של יין אן דערמאנען למקוה, איז עס one and one, איז א מחלוקת צווישן רב אחא און רב הונא, טאמער מען דארף געבן אינגאנצן פון גוטע סחורה וויין, אדער קען מען געבן 90 10. ווייל בדרך אגב דער רשב"ם זאגט אז ביי די דריטע פאל פון די ברייתא, ווען ער זאגט מרתף זה אן דערמאנען די ווארט יין, האט מען געשמועסט אז די הלכה איז ער קען אים געבן אינגאנצן כוסות, right, אינגאנצן שוואכערע סחורה אדער אפילו חומץ, זאגט דער רשב"ם ס'נישט קיין חילוק אפילו אויב ער האט צוגעלייגט למקוה. טאמער ער האט געזאגט מרתף זה, this cellar, I don't care what's there, ווייל אפילו חומץ קען מען אויך נוצן פאר cooking purposes ווען מען דארף עס האבן. ס'דא פעלער ווען מען דארף האבן חומץ, כ'מיין קאוסלא לייגט מען אריין חומץ, right? ס'דא פלעצער ווי מען לייגט, כ'מיין אזוי. אבער ס'דא פלעצער ווי מ'לייגט אריין אין די recipe לייגט מען אריין חומץ. So ס'איז זייער מעגליך אפילו האסט געזאגט די ווארט למקפה, היות האסט נישט דערמאנט די ווארט יין, האסט געזאגט מרתף זע אז ער קען אים געבן די גאנצע זאך אויף דעם סחורה, אויף פון די שוואכערע סחורה, that's included. On that note, לאמיר stop ן די recording. א גוטע וואך.